pasó, mija? Ahora que lo pienso, conozco el nombre de mi tía Rosita, mi tía María Berta, pero ¿el de usted no lo conozco, mamá? No conoces mi nombre, mija. No, yo siempre te he dicho como mamá, y lo he notado. Pero mira, mija, hay una tradición familiar. Ah, caray. Ajá, hay una tradición familiar. ¿Cuál es? Mira, le tienes que poner como lo que más te gusta. Por ejemplo, yo te puse así panfleta porque me gusta el pan y las pantuflas. Entonces, panfleta. Ay, qué creativa. Ya sé, mija. ¿Y a mi hermana, peloneta? Ay, porque me gustan pelones, mija. Dale cachetada a la pelona y que brille. Ah, sí. Y por eso tu abuelita me puso a mí mamerta. Ya tú sabrás por qué me puso así. Oiga, ma, ¿qué pasó, mija? Ahora que... Okay, class. Who would like... Seeing how tall I can get until Mom... What I was going to show you is my new sweater. See? Oh, I like that. I just want to show you another thing that I got too. Okay, and this is the other thing. It's a really cool shirt. It's Colorado on it. Oh, let me refill that for you too. What? You're so cool! No, I'm not. That's how I always am. No, you're not! Took you long enough. Oh, my goodness! Are you kidding me? Seeing how tall I can... Fine. Pick up. Hello? Don't hang up. Ma'am, please come get your husband. I think you have the wrong person. No, I don't. You have to take that person to Waltz. Nope. I know it's you. Please, it's been 24 days. He's eaten everything I own and he won't stop yelling at the TV. Oh, come on, that's a foul! Huh. I was wondering why I was so quiet on game then. Yo, you got any more food? No! I know! Because you ate it all! At least my wife feeds me. Please! Don't you dare hang up again. Don't! That's it. Yeah, cool. Lo que pasó por nuestra cabeza en la pasarela. Estábamos nerviosas porque nunca habíamos modelado. Ni se te ocurra reírte. ¿Nos veremos poderosas? No sé, me están llorando los ojos. El secreto está en hacer cara de mamona. No voltees a ver a nadie porque te vas a reír. Que parezca que sabemos. Imagínate que una se caiga, jaja. Ahora sí se acerca lo mejor. Oye, está saliendo otro modelo. Órale, se ve que él sí le sabe. Llegó el momento cuando cuente a 3, hacemos las poses, jefe. Si me escuchas, ¿qué estás diciendo? 3, 2, 1 ahora. Empieza la función. ¿Quieres un poco de esto y de esto? Tengo esto para los dos. Vámonos. Seguro la gente no entendió, jaja. Agarra a mi poodle. Jaja, acabamos de cumplir un sueño, Ara. Lo que pasó por